Selamat sore teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau unboxing. Ini apa nih deh? Kamera buat saya, kamera nih. Ini bagus ini kameranya ya. Kamera mainan. Kamera mainan buat si kecil. Ini isinya nggak cuma kamera sih. Apa aja satu toko ini? Iya. Ada dua. Apaan ya? Lupa aku berapa aja. Yang jelas barang-barang perintilan kecil. Apa ini? Oh, lampu. Buat rumah. Iya. Buat rumah sini atau rumah sana? Sana lampu yang itu pemadaman. Ini apaan ini? Kacamata. Aku kayaknya nggak order kacamata. Ini apa nih? Tutup gak apa ini? Aku nggak order ini bonus. Oh, ini meteran. Ini ngaku nggak order. Ini untuk shower. Ini buat mandi. Iya, ini untuk mandi. Ini. Oh, itu telenan. Oh, ini anunya Cahaya. Oh, ini tak kacamatanya. Oh ini. iya, ini kacamatanya Ini apa ini? face. Itu untuk telenan itu ya. Terus bisa jadi itu di unboxing juga apa di ini juga di review juga nanti. Oke deh, kita mau buka ini ya yang penting ya. Kamera buat si kecil. Buat saya. Wow, ini dia kameranya. Buka ya. Iya. Wow, biasanya ada talinya ini ya. Iya, kok nggak ada. Coba kita nyalakan ya. Dikasih tali sendiri aja. Baterai ada nggak? Ini dapat apa ya? Oh, tali. Oh, ini mungkin perlu dicas ya. Kayaknya belum dicas ya. Mantap betul. Mantap betul. Oh, ini dia nyalakannya. Oh, powernya di sini ini buat Cekrek. ambil gambarnya nih. Aku ya, aku. Iya, se. Oh. Dah, si kecilnya sudah nggak sabar. Ini harganya Harganya berapa? 55 di Shopee. 55.000 ya. Ya, kebalik, Adik. Cek nyambut aja. Dicas desa iki lah. Oke deh, gitu aja ya. Terima kasih. Kayaknya perlu dicas dulu ya deh. Ini dinyalakan langsung Nggak mati. bisa. Ha. Oke, terima kasih. Sampai jumpa. Dadah.